Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta, tanggal 3 seh ku bas tanggal 9 September 2023. Alu bahan ogenta, Kejadin 2 ayat 18 seh ku bas ayat 24. Temana e me kap, dua jadi sada. Enda ngerana kerna konfesi GBKP masalah perjabun. Jadi, konfesi GBKP yang berbicara tentang perjabun. Kekelengen ni Tuhan ngerana kerna perjabun, enda mungkin hal yang sudah biasa kita bahas, bahkan kita pe mungkin sedang menjalaninya bage, ertina kita enggo nggeluh ku bas sada perjabun, kita enggo nggeluh ku bas sada ikatan i bas rumah tanggata, i ja lit i je nande, bapa, bage pe anak-anak. Atau lit ka nge mungkin masih Moria ras Mamre, erkiteken langa ibereken Tuhan sekalak anak ku tengah-tengah jabuna. Jadi i jenda erlajar kita arah Kejadin 2 ayat 18 seh ku bas ayat 24. Ogeken kami i jenda ayat 23 seh ku bas ayat 24 saja. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna perbahan ia ibuat i bas dilaki nari. Em sebapna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada." Jadi, arah temata enda pe siidah dua jadi sada, enda nuduhken maka ketika memang laki-laki dan perempuan memasuki rumah tangga, maka si dua e, dia akan menjadi satu. Satu hati untuk memikirkan hal-hal yang baik. Bersatu hati untuk memuji Tuhan. Bersatu hati untuk ngukuri si mehuli i tengah-tengah keluarga. Jadi si dua e jadi sada ia. Sekali pe berbeda latar belakang, berbeda budayana, berbeda pendidikenna, tapi ketika dia menikah, dia akan menjadi satu. E maka lanai nggeluh erbana-bana. Sekalak Mamre la ngukuri dirina ngenca. Bage pe sebalikna sekalak Moria la ngukuri dirina ngenca. Tapi adi ikataken dua jadi sada, enda ngatakenca maka dua pemikiran itu akan disatukan menjadi satu. Janah i bas satu pikiren enda, enda otomatis harus ikuasai oleh kuasa Roh Kudus, sehingga dua pribadi yang sudah menjadi satu itu bisa memikirkan hal yang baik, bage pe melakukan hal yang baik i tengah-tengah kegeluhenna, terlebih-lebih i tengah-tengah perjabunna. Jadi, adi kataken i bas rumah tangga, labo banci rumah tangga e mulus-mulus saja. Adi sigar-gari i tengah-tengah jabunta sada persada, kerina kita enda, lit nge rusur tantangen persoalen i tengah-tengah jabunta. Mungkin saja tantangen ekonomi, mungkin saja tantangen pinakit, mungkin saja tantangen erkiteken anak-anak la megiken ajar. Mungkin saja mon-mon tantangen e rehna i bas keluarga nari. Banci saja tantangen e rehna i bas pendahinta, i bas tetanggata nari. Banci saja mon-mon tantangen e, enggo ndekah kita erjabu, Tuhan langa mereken tuah man banta. Banci jadi pinakit si la erngadi-ngadi. Tapi sada hal si isingetken man banta i bas bahan PJJ minggu enda. Sekali pe lit tantangen i tengah-tengah jabu, labo e erbahanca kita bercerai i bas rumah tangganta. Amin gia lit perbedaan pendapat, lit rusur tantangen, lit rusur si la bagi sura-sura terjadi i bas rumah tangganta. Tapi labo e si jadi alasen man banta guna sirang, guna tidak bertahan di dalam rumah tangganta. E maka i jenda iajuk kita, selaku ndehara ras perbulangen, makana adi lit si la mehuli, lit si la bagi sura-suranta terjadi i bas rumah tangganta, mari dage kita mpegegehi dirinta, mpegegehi kinitekenta, alu ngerembakken dirinta rusur ras Dibata. Ertoto kita mindo gegeh man Tuhan, gelah ngasup kita melewati masa-masa sulit, ngasup kita melewati perbeben-perbeben si reh ku tengah-tengah keluarganta. Bage pe, adi reh pe perbeben ku bas jabunta, sipindo lalap gegeh man Tuhan, gelah megenggeng kita, la e alasenta guna banci bercerai i bas rumah tanggata. Ntah enggo ndekah erjabu, la nge ibereken Tuhan tuah ku tengah-tengah jabu. Tetap sabar ras setia i bas perjabun. Erkiteken Tuhan pasti akan memberikan pada waktunya. Bage pe adi lit pinakit, mungkin pinakit si mekelep. Mari dage tetap kita ngkelengi pasangenta, ntah morianta si sakit, mamreta si sakit. Tuduhken lalap i je biak keleng ateta, biak perhatianta, sialoken ia uga litna. Bagi padanta ndube, maka i bas kita ipasu-pasu, lit nge perpadanenta. Kualoken kam subuk senang ntah pe susah. Subuk ermeriah ukur, bage pe ceda ate. Jadi si gelem enda, tupung ia bagi sura-suranta ntah pe lahang. Tupung ia bisa menyenangkan kita atau tidak, tupung dia mengecewakan kita atau menyenangkan kita, mari dage sialo-alo pasangenta e uga litna. Labo ketika dia sukses saja kita ngasup ngalokenca, tapi ketika dalam situasi terpuruk sekalipun, kita tetap setia nandangi pasangenta. E maka i jenda perpulungen ni Tuhan, arah Kejadin 2 ayat 18 seh 24, makana Adam sendiri pe nggejapken maka nina i bas ayat 23, "Enda nge maka enggo payo tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari, diberu gelarna, perbahan ia ibuat i bas dilaki nari." Jadi, ndehara enda ikataken rusur pendamping. Jadi, pendamping e, e me kap guna menguatkan, guna menopang, guna mendukung pasangenna. Jadi kita sebagai suami dan istri, kita ini saling melengkapi. E maka mon-mon adi si pepayo-payo i bas rumah tangga e, kekurangan si lit i bas ndehara, enda ilengkapi perbulangen. Janah kekurangan si lit i bas perbulangen, enda ilengkapi ndehara. Karena bagaimanapun banyaknya kekurangan seseorang itu, pasti dia memiliki kelebihan. Dan bagaimanapun banyaknya kelebihan seseorang itu, dia pasti punya kekurangan. Jadi, i jenda me kita iajuk selaku ndehara ras perbulangen. Mari kita saling menopang, mari kita saling mendukung, mari kita saling melengkapi. Labo guna si juru-jurun. Jadi, isingetken pe man banta, maka i tengah-tengah keluarganta pe, Ola min kita rusur hanya melihat kekurangan pasangan kita, tapi belajarlah kita untuk melihat kelebihan-kelebihan yang ada dalam diri pasangan kita. Sebab banci saja kap mejungut kal pasangenta me bage, tapi mejingkat ia erdahin. Banci saja kap pasangenta mungkin ia melet erkai pe bage, lambat dia selalu erkai pe. Tapi ratur kerina dahin e si dahikenna. Jadi di dalam keterlambatannya pun ada keteraturan. Di dalam mungkin cerewetnya pun, tapi di situ ada kerajinan yang kita lihat dalam dirinya. E maka i jenda iajuk kita melihat kelebihan sisi positif dari pasangan kita. Adi i tengah-tengah perjabun kita lalap ngenehen sisi positif dari pasangan kita, otomatis labo sempat lit tersurat i bas ukurta enda, tersirat i bas ukurta enda, guna mbelasken bage pe ngelakuken cakap sirang nandangi pasangenta. Sebab engkai? Si dua e enggo jadi sada, la banci iserangken manusia, pala kematen si nirangkenca. E makana kekelengen ni Tuhan. Mungkin lit perbebenta pe genduari paksana i tengah-tengah keluarganta. Mungkin perbulangenta malas ku gereja, ntah erjudi rusur, bahani utang rusur. Bage ka pe la tertutup kemungkinen kami si diberu enda. Kita si diberu enda. Ntah erbahan utang i ja i je la ieteh perbulangen. Tapi coba berikan pemahaman, bereken pengarahen. Ola menyelesaikan masalah alu merawa-rawa, tapi selesaikanlah masalah itu alu dem keleng ate. I jenda me kita selaku ndehara ras perbulangen, kita saling melengkapi, saling mendukung, saling mengingatkan ketika memang ada yang salah antara kita satu dengan yang lainnya. Gelarna pe kita nindu dahndu enggo teman nggeluh. Adi kataken teman nggeluh ningen e, nggeluh enda me labo si senang ngenca. Jadi, teman nggeluh i bas keadaan susah ras senang. Dan ketika kita sudah berumah tangga, orang yang paling terdekat dengan kita adalah pasangan kita. Sebab engkai? Adi enggo denggo galang kerina anak-anakta, anak-anakta pe sada persada lawes ia sekolah nadingken kita. Lawes ka ia erdahin nadingken kita. Erjabu ia tadingkenna ka kita. Siapa di situ yang selalu setia mendampingi kita? Itu adalah pasangan kita. E maka sikeleng-kelengenlah kita antara suami dan istri. Uga pe perbulangenta e aloken uga litna, uga pe ndeharanta e aloken bagi litna. Jadi, dua jadi sada. Dua latar belakang, dua pemikiran. Enda enggo jadi sada. I bas menjadikan menjadi satu itu, pasti mbue i je tantangan. Kita kan selalu belajar dan terus belajar mengenal pasangan kita. E maka adi enggo sitandai pasangenta e, ola ka megelut kita rusur me bage. I bas kita lebih lagi mengenal pasangan kita. I je me kita tetap semakin mengasihi, menghormati, bage pe semakin melengkapi pasangan kita. Adi kita pe la ngasup ngergaken perbulangenta man banta Moria, ise me akapndu ngasup ngergaken perbulangenta? La mungkin kalak ah si ngergaken ia. Bage pe kam Mamre, adi kam pe labo ngasup ngkelengi ndeharandu, ise akapndu si ngasup ngkelengi ndeharandu? E maka kita selaku ndehara, siergakenlah perbulangenta. Bage pe selaku perbulangen, kelengilah ndeharandu. Alu lit biak si ergan i tengah-tengah jabu, lit biak si kelengen i tengah-tengah jabu, jabu e jadi jabu si dem alu kedamen. Janah adi enggo dame jabu e, Dibata pe malem atena natap perjabunta. E maka tetap Dibata si bahan si jadi kepala i bas rumah tanggata. Segala sesuatu kita jadikan Kristus itu menjadi kepala i tengah-tengah keluargata. Adi enggo sijadiken Kristus yang menjadi kepala di dalam rumah tangga kita, otomatis suami dan istri bage pe anak-anak akan selalu tunduk kepada Kristus di dalam segala tindakannya setep-tep wari. E maka lanai rusur Mamre pe iakapna si jagona, lanai rusur Moria pe iakapna si pentarna, tetapi Kristus yang menjadi kepala, sehingga mengutamakan kehendak Kristus lalap i bas rumah tangga e pe. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas diskusinta lit i jenda penungkunen, kai nge iakapndu si erbahanca maka rusur jadi perubaten i bas jabu seh ku kesirangen. Jadi, Engkai maka lit rusur perubaten i tengah-tengah jabu? Karena belum mengenal satu dengan yang lainnya. Langa mbages penandaina ras memang ia sada rumah. Mungkin enggo telu, enggo seh lima pe anak, tapi langa sitandan. Belum mengenal lebih dalam. Jadi adi langa mbages kal sitandai pasangenta enda, rubat kin kita rusur. Tapi adi enggo mbages ia sitandai, sudah kita tahu apa kelebihannya, apa kekurangannya, apa makanan kesukaannya, apa yang tidak dia suka. Enda pasti kita labo rusur rubat karena kita sudah tahu bage kin ia. Sabeli ka nge mon-mon dahndu, i bas mehuli ukurna pe mon-mon Moria atau Mamre e. Megang ka kin banna sorana bage. Lit deba tempa cuek-cuek ia, ntah Moria atau Mamre. Cuek tempa ia. Tapi perkeleng ia situhuna. I, lit deba beluh ka ia nggombal. Tapi situhuna labo perkeleng bage me ia kira-kira. Jadi i jenda kita harus mengenal pasangan kita. Ketika kita sudah mengenal pasangan kita, baik suami atau istri kita, lanai bo kita rusur rubat i tengah-tengah jabu. Jadi, adi labo kita rubat, la mungkin kap kita sirang bage. Me labo pernah dahndu siidah jelma e sirang e rempet la pernah lit rubat bage. Ai kata-kata penghibur nge ngenca, sirang arih-arih bage bas, me megati kan, i kami sirang gia arih-arih nge kami. Kata-kata penghibur nge ngenca e, tapi pada kenyataannya, kalau kita telusuri lebih dalam, labo mungkin arih-arih bas sirang e. Pasti ada di sana persoalan, pasti ada di sana pertikaian, mungkin ada kekecewaan. Pasti ada akar pahit di sana, ada kekecewaan di situ, sehingga sampai kepada puncak kesirangan, tapi perceraian. Tapi selaku anak-anak Tuhan, mari kita iajuk i jenda. Makana, sitandailah min pasangenta e, ise kin ia janah uga kin ia. Ketika kita sudah mengenal pasangan kita, bagaimana dia sebenarnya, otomatis kita lanai nggit rubat rusur i bas keluarga. Latih ke rubat e maka tehndu. Adi rubat kita bas tengah jabu, ipala kam kin, adi aku, sitik aja kuakap mon-mon la cocok naras, banci la nti kuman. Adi aku, aku gak tahu dengan kam e bage. Salah sada contoh, miskin kok la dame bage. Lang aku ngkari si salah e bage, tapi miskin kok la dame bage. Adi la aku mindo maaf, maka, ya, Mindo maaf ka aku, ya, aku maaf ya tadi mungkin kam kecewa kubuat ningku bage. Jangan malu untuk meminta maaf, jangan gengsi minta maaf sama pasangan kita. Kalau kita yang bersalah, minta maaflah sama pasangan kita, baik kepada istri, baik kepada suami, bahkan kepada anak pun begitu juga. Kalau kita sebagai orang tua salah, ya minta maaf sama anak, jangan gengsi. Adi nggit kita mindo maaf i tengah-tengah jabu, la mungkin jabu e jadi jabu si dem alu perubaten. Sabap adina rubat rusur dahndu, uga pe kari endingna e banci seh ku bas kesirangen, sabap engkai. Lanai cocoklah, lanai nyamanlah, dahndu enggo banci kari mbue alasen me bage. E maka, sebelum sampai keluar kata-kata nggak cocok, nggak nyaman itu, jaga kondisi keluarga e. Kenal pasangenta, tandai ise pasangenta. Adi perampus pasangenta, sabar kita sebagai pasangenna. Adi medate rusur pasangenta erkai pe, mari kita belajar untuk lebih giat bage me ia kira-kira. Adi mejungut pasangenta, ya, sitebalken kupingta gelah ola kita sakit hati rusur. Kalau kita sudah mengenal pasangan kita, kita lanai banci rusur rubat. Nah, enda, si banci isehken kami ras diskusi enda. Maka si peduaken, kai nge erbahanca maka la surung erjabu si dilaki ras si diberu e, erkiteken kenca enggo ndekah erteman-teman? Ya, dahndu, ya, la surung erjabu, ya, la nge jodoh me bage. Tapi lit enda sambungenna maka nina, janah irungguken ate perjabun ndai, je maka enggo teh, kepeken ia erturang rikutken perkade-kaden ia. Jadi, enda me kita pe selaku orang tua i bas tengah-tengah jabu ya, siajari anakta ertutur. Uga ikataken rimpal, uga kataken erturang impal, uga ikataken erturang si pemeren. Enda perlu ka nge enda siajari anak-anakta. Adi seri beberena, berarti erturang si pemeren i bas adat Karo me bage. Erturang impal. Beda nge erimpal ras erturang impal me bage. Jadi, siajari. Jadi, ya, adina genduari, siidah kami, ya, kita pe kalak Karo enda enggo kami enda agak-agak luntur, ya. Adi nai muat impal maka kataken erdemu bayu, gundari lanai pe muat impal erdemu bayu nge enda rata-rata siban surat undangen. Jadi ya, dahndu kita ka nge enda si erbahanca pe mon-mon enggo lanai pas. Ya, adina si kupelajari nai belajar bahasa daerah SMP, erdemu bayu ningen e jumpa impal. Tapi genduari lanai pe jumpa impal. Ya. Erdemu bayu ninta rusur, tenah kerja erdemu bayu, la rimpal e bagem kira-kira. Jadi, kai nge erbahanca la surung enggo ndekah erteman-teman ya? Adina kembali kita rindu ku bas kiniteken e la nge jodoh me bage. Tapi ula, la ka tergar-gari kita ka kal, terdauhen kai maka la surung bage. Tapi ka ya, kalau ya secara singkat ningen, ye, la nge jodoh, lang sabap lit kang dahndu dua wari nca sitandan erjabu ya, je ka kin jodohna me bage. Deba enggo ka pe ndekah ia 10 tahun. La ia jodoh. Maka lit nge istilah nina dahndu, njagai jodoh kalak nina bage, erteman ia 10 tahun, la ia jodohna, berarti me njagai jodoh kalak nge, ras si deban ia berjodoh, bagem kira-kira. Jadi, adi kenca irungguken nina tah ia erturang rikutken perkade-kaden ia, si penting ia kita selaku kalak Karo ia ula kita erjabu sada marga me bage. Janah, i bas la sada marga e pe ia perlu ka ngiajari anakta pertuturen. Uga ia erturang si pemeren bagi kata kami perlebe ndai, gelahna banci, anak-anakta pe ia, lebih meteh kerna adat istiadat. Janah ia kita pe sinen ka dirinta bagelah. Ula kari sikatan ka bage man anakta ninta, ia kita gine enda, gua kin enda, ula kari Moria ras Mamre pe kita langa bo sipahami kerna pertuturen i bas adat Karo enda me bage. Uga kita, banci ka ndu jelaskenca man anak-anakta me bage. Jadi asa gegeh ras pemetehta, adi lit kin siangka kerna adat istiadat pe i bas, kalak Karo enda sisampaikan juga kepada anak-anakta ya, gelahna banci kari, seh ku bas, ia erteman-teman pe seh dewasa, la ka erjabu sada merga, la ka erjabu erturang impal, la ka erjabu erturang si pemeren, me bage. Tapi banci erjabu, ya, erimpal bage ia. Rimpal enda pe labo mesti harus, seri beruna ras bebere nandeta me bage, sabap banci ka nge bebere seri beruna ras bebere bapata bage ia. E pe ndu impal ka nge adi arah biak si dilaki. Jadi, i jenda me kita ya, memang erjabu enda banyak hal yang harus kita pelajari. La saja mengenal karakter pasangan kita, tapi ketika kita memasuki rumah tangga, kita pe harus ka nge enda lebih lagi mengenal kerna adat istiadat Karo. Oh, jadi i ja pe kita tading, baik i kuta, i kota, semi kota, termasuk di dalam perantauan pun, kita tetap menjaga kekerabatan kita sebagai orang Karo. Jadi sebagai kata penutup isehken kami man banta, makana kita i tengah-tengah jabunta, amin lit pe rusur perbeben, lit pe rusur persoalan, ada pun masalah-masalah dalam rumah tangga, ola kal sempat sicakapken kerna kesirangen. Sebab engkai si enggo ipersadaken Dibata, La banci isirangken manusia, pala kematen si nderangkenca. Jaga kinibadian perjabunta. Jaga pe hubungenta ras Dibata, gelah tetap jabunta e jadi jabu si erkemalangen nandangi Dibata. Amin.